Ni riɛn nɛy ti naath gua̱thni diaal in ta̱yɛ thi̱n. Bia rɔ̱ rial kä wec Nuäärä. Köön ɛ te nhiamdan ɛ ciɛ duŋ ni̱n ɛ da̱ŋ rɛw. Ɛmɛ ca thiat ɛ East Africa kɛnɛ kumɛ ja̱a̱ni kä Juba. Lakin mi mɔ riɛkdan kɔn diaal min bia ŋa̱c. Ɛn ɣöö mi ci Nuäär wee yiëth ɛ tetdɛ piny bi nɛy rɛŋ kɔn in tɔ̱ ma juur tin te rɛy nath. Ba duɔ̱ɔ̱p inan in dee min dee Nuäärä rial lä rɔɔkä. Ba nyɔk ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn kɛ mathala ni kiɛn. Ɛ ɣän ɛ walɛ mä bök kɛ pa̱a̱n gak. Ruac ëë kualɛ lɛr ɛ ko̱o̱r ëë a pan ko̱o̱ŋ ŋäcɛ jɛ ɣöö ram inan in näk naath ɛ Bol Mel. Ruac in lat ɛn ɣöö nä dhal ëë lat kɛ kɛn kɛn ba kä jiöön ni ca laar kɛ ca biɛ cɛ thuɔɔk. Ëë ki̱th ciɛth. Mi mi̱th ni jɛn kɛ mi ji̱ri̱min thilɛ nɛ dhal ma thi̱n. Lakin ŋot kɛ kä ɣöö la dhim ba mac thal kɛ ɣöö la dhim ba Nuääri ba kɛ nä. Ca lat ɣöö ruɛdi. Ɛ ruac inan ɛ lat kɛ Iliɛ Lumoro ɛ ruac ca marɛ kumɛ Jubɛ kɛ liw. Ɛ ɣän ɛ walɛ mi ca luɔ̱ɔ̱ckɛ ɛn jɛn ca luɔ̱ɔ̱ckɛ kä rɛw ɛ Bol Mel ɔ. Ca dho̱rkiɛn buɔ̱k. Kä ca kä jiök kä Jubɛ ni ram mi wee wur mi ca lä Iliɛ Lumoro mi wee wä nyoth cɛ bi niɛn kä Jubɛ. Bi gɔaa niɛn ɔ cɛ lät ɔ. Ɛ ɣän ɛ gaari tin te kä Jubɛ. Ɛ ruac in la̱t kɛ Bol Mel ɛn ɣöö kɛn kɛ selfish leaders. Kɛn nɛy tin thɔl kɛ mac köör kɛ kɛn. Ko̱n walɛ mi kɛ Bol Mel mi kɛ rɛ ciöör ko̱o̱r wee a Dhɛkɛru thia̱a̱ŋ kä kithabdɛ. Mi kärɛ ciööth lam buɔth Dhɛkɛru kä kithabdɛ. Ciööth rööth mac. Ɛ ɣän mi ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö la̱rkɛ ni rɔɔdiɛn ni kä ɛ Nuäär palkɛ. Kɛ ɣöö Nuäär already ca la̱r ɛ kumɛ Jubɛ ɛn ɣöö ciɛ muɔthin kä Junub Thudan. Thil kɛ nɛ dhal mi ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö la dhim dee kɛ ruac kɛ kɛ kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ni la̱rkɛ Kiir ciɛ nɛ dhal. Ëë tɛ̈r kɛ Junubin diaal. Ëë cärkä mi ca approve ëë mujrimin da̱ŋ bädäk da̱ŋ bäŋuan min kualɛ luääk kɛn kä ɣöö la dhim bi wec Nuäärä bɛ da̱k. Ɛ ɣän ɛmɛ bä la̱r yɛ yɛn ji̱ IO. Yɛn ɛ rin yɛn ɛ bia ko̱r ma gat ma cä tɛɛr amäni cɛ li̱w. Ɛ ɣän ɛ bɛ la̱r yɛ ɛn ɣöö mɛ nyɔk Nuääri diaal rɔ̱ kɛ cuɔ̱ŋ ɛn täämɛ. Kulu min ɛ kup kɛ ɣöö la la̱rkɛ mɔ i̱ cia te thi̱n bia bä rɔal ɛ te ɣɔw kɛ mi yal ɛ bi̱i̱ba kä bi̱i̱ba mi ca kuäärɛ yieen. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ thuɔ̱k kɛɛl kɛ gat ma cäär kɛ ɣöö ni muɔ̱c jɛ kala gup ɛ la duŋ dowlɛ Junub Thudan. Ɛn walɛ mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci IO cɛ pëël. Gua̱thni kä diaal kä tëë diaal tëë cɛ la̱t ɛ ɣän lɛ a Nuääri lɛ päl. Ɛ naath lɛl ɛ car kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la dhim banɛ tɛɛr ko̱o̱r. Yɛ ŋuɛ̈ni pa̱a̱n gak cäŋ ëë cu nɛy diaal ruac kɛ ɣöö dee lär kä duɔ̱ɔ̱r mi derɛ gaak ni rɔɔdun. Cu wec cum ni cɛ ŋäth tuny jaak cuarɛ rɔ ba lɛt nu ɛn ɣöö yɛn ɛ yɛn ɛ Riek Machar ti bi dɔɔk ɣöö kumɛ Riek Machar kɛ kɔɔrun ti kuɔɔr. Ɛ ɣän ɛ kuɛ a guic ɛ ni ba lɛt Riek Machar kɛ yɛ. Ŋa̱th jɛn ɛn gɔaa ɣöö yɛn cuarɛ jɛ rɛɛm cuarɛ kɛ dhi̱th thok duëël Nuäärä. Riek Machar cɛ pëël already. Ji̱n mi guiy jɛ ci kuän kɔn jiɛ kɛ ciötdɛ. Ku wec Nuäärä lätdä ba wee jɛ ŋotdɛ ɛ tɛkɛ nɛy ti muɔc kä jaa yi̱tdu. Riek kɛnɛ Kiir bikɛ thuɔ̱k kɛɛl kä yɛn nɛy diaal tin da̱a̱ wec Nuäärä kɛ ciöt Kiir kɛ ciötri ba den bia la victim. Kä ca yɛ bi päl ɛ mujrimin tin kɔn in ya̱r rɔ rial kä Jubɛ ɛn ɣöö ba Nuääri nä. Bia te rɛy lieth Nuäärä kä ɛn täämɛ kuëë ni Nuääri min dee la̱t ɛ kɛn ni ɛ ɣɔk tin kɔn in te kä pa̱a̱n gak. Bɛ dɛl banɛ kɛ li̱i̱m ni lɔaar deri ɣä ko̱o̱n rɔ mäc ria̱a̱n nhial. Deri di̱i̱t kɔn kɔn bi̱i̱n lakin ɛn täämɛ mi Nuääri wee nyuur bia wee lak ɛ ni yɛn ji̱ IO ti ŋut tekɛ ca̱r kä ɣöö ba Salva Kiir juɔc ɛ kɛn. Salva Kiir bia juɔc kɔn run da̱ŋ wäl kɛl. Thiɛ da̱ŋ muthɛdɛtha, thiɛ kakɛ, thiɛ thurbil, thilɛ yia haja. Ɛ kɛn jɛn cuɔrɛ thok duëël Nuäärä, cuɔrɛ pen ɣöö bɛ ca̱r, cuɔrɛ pen ɣöö bɛ rɔ rialikä ɛn ɣöö lia̱a̱ ɛmɛ ba thuudi kɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ kua. Ɛn täämɛ kua tin dee ga̱a̱ŋ kɛ wei tekɛ te ni kun. Kä piɛn ëë ca kɔ ɣöö la dhil ba kä nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in kɔ thuɔ̱ɔ̱k kɛ kac in tëëkɛ yɛ. Ɛ ɣän bä yɛ jiöör ɛn ɣöö riɛw Nuäärä cuɔrɛ wee mi dhieel in ni jɛ. Ca̱r ni ɣöö nɛnɛ ni kä Jubɛ ca lar ɛn inan in la̱r kɛ Martin Liɛ Lumro ɛ mi ca rol ɛ mujrimin diaal. Ni ɛ nɛy dee rɔal pan ɛ ni ca ruacdiɛn ca ri̱t in täämɛ. Ma cäkɛ kɛ kuɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö thikɛ agenda. Mi cɔal kä wek may ɛn ɣöö ɛ rebel kä ŋa̱cnɛ jɛ ɛn jɛ ram ëë nak kɛ naath kɛɛl kɛnɛ Kiir. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛk ɛn ga̱a̱ŋɛ ɛn kuändɛ mi naan bɛ ŋuɔ̱th cɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl. Bi ɛ lat nɛ jɛn ɛn ɣöö te ɣöö lärɛ cä gɔaa kɛ puɔ̱nydɛ, cä gɔaa kɛ ta̱a̱ riɛkdɛ, cä gɔaa kɛ thuk duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Min kuëël ɛ jaak kä ɣöö ci rɔ bi rol. Ɛ ɣän ɛmɛ cɔal kɛ ko̱o̱k ruɛɛl, cɔal kɛ lam buɔth kɛn diaal kɛ rebel i̱. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö thok duëël mi cɔal i̱ nuɔɔr ɛn ni mɔ rebel kä kumɛ Kiir ɛ jɛn. Ɣän ɛ bia rɔ rial kä ɛn ɣöö la dhim. Duŋ cia munadhamat tin kɔn ti muɔ̱ɔ̱c ca jawu mi cia kä päl canɛ nyuur ɛ la nuɔɔr ja̱ŋ cɛ dee tekɛ päl bäkɛl kanɛ ɛ joc. Lakin yɛn nɛy ni tɔ̱ mujrimin. Yɛn nɛy ti min ci thaar nuɔɔrä wee cäär bia bɛ ŋa̱a̱r ŋa̱r. Ni ɛ lɛn ɛ di̱i̱t ɛ ca rɛny kä America cia ŋa̱a̱r ŋa̱r yɛn ji̱ IO. Kä naath in ti yia wä jiö mi wiaa nuɔɔru wiaa ŋuɛ̈tni wiaa kä wä luäk. Ba Gat Macar kä Jubɛ ɛn jɛn ɛ ku nath yiëë da̱a̱k ni lɛ wëë kä Addis Ababa. Ɛ ɣän ɛ yɛn thok duëël nuɔɔrä ca bi näk kɛ jiaackun. Ɛ tɛɛkɛ mä gaŋɛ mä bia cam ɛ nëë riäk kɛnɛ nɛɛkɛ mëë ci wä Jubɛ ca wä täth ɣä amarat. Kɛn yio̱w ni ta̱a̱ ɣä amarat dee ko̱o̱t ɛ ba bath ɛ kɛn. Dee ko̱o̱t mäc ti bia gaŋ kärɔ̱. Ɛ riet nhial ɛ naan mä ŋäcɛ jɛ ɣöö ɛ ram mëë lät kɛ run da̱ŋ wäl kɛl ɛ wur mä ŋäcɛ ɛn ɣöö baan marat la wä na mal kä mal bɛ da̱k bi na loc ko̱o̱r. Ca gat dee bi nä duel wal. Ɛ ɣän ɛ yɛn wuni riɛm nuɔɔrä. Carɛ kä ɣöö wec jɛ te ni̱i̱kun. A te te rɛ adu kä adu cɛ kɔn puɔt kɛ puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ kɔn kɛ ɣöö yɛn mujrimin tin te rɛy naath, te rɛy naath kɛ run ti mɛ la̱r kɛ kɛn. Kä la dhim cäärä kɛ ɣöö ci nuɔɔrä thilɛ luaŋ. Mɛ walɛ mɛ ca thok duëël nuɔɔrä ca cɔl ɛ terrorist kɛ kui̱dun. Ɛ kuäär ŋukä bia lat ni ciaŋ lɔɔrä baak. Kuäär mi thilɛ mɛ ruɔl ɛ thi̱n. Kuäär mi thilɛ mɛ nyuɔth ɛ naath thi̱n. Gaat tin kɔn ti wa kuɔ̱m ni ar kä ca bia wa kä waŋ ni rɛy dɔaar ɛ cikɛ riŋ thi̱n. Kɛ cäŋ mëë tɔ̱ kɛ mi̱eth ca kɛ däk kä kɛ ɛ kɛ ji̱ SPLM. Wa kä nyɔk waŋ ɛ kɛn kä kɛn ɛ kɛ ji̱ IO. Ɛŋu go̱o̱rɛ ɣöö bia cuɔ̱p thok duëël nuɔɔr ɛmɔ? Facilin. Ɛŋu na nuɔɔr? Kɛ lɔr ma ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ti la̱rɛ kɛ diaal kulu kɛ lɔr. Ɛn ram mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la ruacɛ kä organization mi ŋäc ɛn ɣöö bi na rol bi na lär kä thuɔ̱ɔ̱ ɛn nyin la ruac na thi̱n. Ci bi ruac lɔr ɔ baaŋ mä thimɛ moc kɛ nɛy ni muthakafin kɔn bi̱i̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ mi lätdi. Ɛn ɣöö ca yɛ moc kuän kɛ ciöör a i̱ ɣöö ciɛ jɛn mɔ kumɛ mɔ. Ɛ däk thok duëël nuɔɔrä ni ka̱m yɛn kua̱r tëë diaal ëë kɔn. Mɔ yɛn wuni ca wäthärä ni kun ca kɛ dee yɛn kɛ athanɛ ni kiɛn ka kä woc ca kuäärun dee yɛn kɛ athanɛ dɛ ka woc. Ɛn jɛn ɣöö ciɛ yɛn muthakafin ciɛ yɛn siathin. Ɛ yɛn masakin ti kuɛl ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bia thok duëël nuɔɔrä bia däk kɛ mathala ni kun. Ɛ ɣän ɛ wuni lɛ ɛ nuɔɔr lɛ päl. Ɛ nuɔɔr da̱a̱k lɔ li̱th jɛ jɛn kärɔa. Bi gaat ti ŋa̱ckɛ ɣöö ɛn wec ɛmɛ mä ca rial ɛ kä kɛ duɔ̱ɔ̱p mä gɔaa bɛ rɔ luäŋ kɛ ga̱a̱ŋ. Nuɔɔr ba nä ɛ ruac ca lɛr ɛ Jubɛ kɛnɛ Museveni. Museveni ŋa̱cnɛ ɣöö ca ciöl imɛ kɛ diaal. Kuäär lɔr resistance army ja̱a̱nikä. Nakä kɛ näk thäär näk ɛmɛ nakɛ kɔnɛ. Kä ram ëë wa ciöl i̱ wä nääny jɛn Salva Kiir. Mëë ca moc yio̱w ɛ Museveni. Ŋäc Museveni jɛ ɛn ɣöö jɛn mɔ cäŋ ëë näk ɣaa ciöl i̱ ka mat kɛnɛ John Garang. Ɛn ɣöö ca moc kua ɛ wur cɔl i̱ Museveni. Ɛn jirimɛ mëë lɛrkɛ wi̱i̱ kuäär lɔr resistance army. Lät i̱ Museveni kɛnɛ Salva Kiir. Ɛn jɛn go̱o̱rkɛ ɣöö ba nyɔɔn lɛr kä kɔnɛ. Ɛ kɛn ɛ jɛn manadhamatkun ti mɔc ɛ cɛ jawu yɛn mujrimin diaal palɛ kɛ. Ɛ kɛn ɛ nuɔɔr a nakɛ lɛ nuɔɔr. Banɛ ɛ ŋa̱c thilɛ ram mi bi kɔn thuk. Wec nuɔɔr mi naan thil ram bi ben thi̱n. Lakin ɛ täämɛ kuɛ nɛy diaal ɛ jakä dɔl mi tok kɛ ɣöö nuɔɔr mi nakä kɛ run kä ci rɔ rol. Nɛn ŋɛɛ kɛ nuɔɔr iti li̱m nath ko̱o̱r ɣöö kä Jubɛ kɛ ciö nuɔɔrä kä ŋa̱ckɛ jɛ ni la̱r yɛ kɛn thilɛ a lakɛ kɛ nuɔɔr. Kä nɔk kä lam duël. Ɛn walɛ mi bökɛ a dɔk ɛl baar. Kä ta̱a̱ kä riäw daw ɛn ni näk naan ɛ ciaŋ ɛ jɛn kä ciöt Salva Kiir. Ca gɔ̱r ɛn muapäth ɛ dee ɣöö määth kɛ Jubɛ kä määth Jubɛ mi nakɛ. Ɛŋu lot ta̱a̱ kä rɛm kumädiɛn kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Salva Kiir? Ɛ lɔaar. Näk ni ciɛ man ni lɔɔr ɛ baar. Ɛ run bi gaat ka bi ka victim nhiam dɔl. Kɔn ni lät ɛ cɛ yɛ ŋäc. Kä duŋ ni cɛ jɛ. Ci ciɛ man ni ti kur diɔ̱k kur ŋuan ca kɛ dee la nak kɛ Kiir nhiamdɛ bɛ kɛ kuɛn kä bɛ wee duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rɛ kɛ kuäär. Ɛ duɔ̱ɔ̱p in lo̱kɛ kɛ Riek Machar. Riek Machar ɛ facial kɛ ɣöö pen ɛ kɔn lat kɔn nɛy ti diaali. Lakin ci jɛn deni nɛ kɛ ca kɔn. Deni kɛ la tuɔɔk. Ɛn ɣöö kɔn banɛ rɔ rol kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛnɛ. Min dee kɛ jaak kä gɔw run kɛnɛ walɛ. Ɣän jɛn ko̱o̱r ɛ a bia ŋa̱c ɛn ɣöö gaat tin nakä kä mustashfa kä Pangak ɛn walɛ. Nakä kɛ ciötdu. Ko̱o̱m kä wä ruac ɛn ɣöö to̱w kɛ iliɛ lum rö. Mä thi̱n ɛ dhal mɛ cɛ lɛt. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee bɛ tha̱a̱ny puul ɛn ɣöö to̱w kɛ ɣöö thi̱kɛn ɛ pɛrɛɛn. Ŋa̱cä jɛn ɛ cäŋ ɛ ca Nyuɔn Bany mëë ca joc. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ kɛnɛ Kiir kɛ Kuɔl Manyaŋ. Ɛn ɣöö a̱r kɛ ca biɛ cɛ da̱k na wal. Lakin ɣöö cia rɔ jiɛ ɛn ɣöö thimɛ mi̱th kɛ yɛ gëër ciötdɛ. Ɣän jɛ la bia nuɔ̱ɔ̱ri bia kä bɛ mɛt. Ɛ ɣa̱r kɛ ca biɛ tɛmɛ bɛ lɛr kä kɔn. Cɛ da̱ŋ na wal. Mɛmɛ ŋot ciötdɛ thi̱nɛ ŋotdɛ thi̱n kɛ yɛn pa̱cɛli. Ti cia thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä cia ŋäc. Bia rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bia ben ɛ män. Bia rɛy kä ɣa̱r kɛ ca biɛ bia nyinkun wä lɛp. Ɛ yɛn wutni. Ɛ wut mä te ca̱a̱r. Ɛ wut mä jiök ciɛ mani ɛn ɣöö jiök ɛmɛ banɛ päl kɛ ɣöö banɛ mɛn ɛ lɛl nhiam ciɛ mani. Ɛn jɛ wut. Cu wut mä la wä ciɛ mani go̱ny nɛy ɣöö kiɛn ɛ ɣöö kuɛ̈l ɛ moc kuɔ̱ɔ̱r bä wä rɔal nhiamdiɛn bä ciɛr kädun bä gɔɔydɛ wä la̱r kɛ. Ɣän ciɛ yɛn wutni. Ciɛ yɛn nɛy ti gɔw thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛkdun ɛ useless. Cä rɛ min jiök kɛ yiëë ɣöö yiëë rebel kä ta̱yɛ kɛɛl kɛ Kiir kɛ pek tëë kädun. Kä na ciɛ mɔɔri. Yɛn nɛy ti lɔr yɛn diaal. Ɣän nuɔ̱ɔ̱r lathim ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r ni̱ni rɛw. Kä gaat ɛn kɛ dhi̱n ɛnɛ ca rɔ bɔr kä Kɔrtum wä kɛ wä li̱w kɛ rɛw dɔɔr. Rial a rɔɔdun ɛ kä ɛn ɣöö thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ bi thuk Kiir kɛnɛ yio̱o̱kɛ kɛ mujrimin ti ca rɔ rol. Carnɛ ɛn ɣöö banɛ nuɔ̱ɔ̱r banɛ woc kä munadhamat ti diaal di. Banɛ cuɔ̱ŋ ala nuɔ̱ɔ̱ri banɛ rɔ luäŋ cä kɛ mëë ci gua̱ndɔɔŋni kɔn ca rɔ luäŋ. Ɣän yɛn rial na rɔɔkä ɛn ɣöö nɛn a gaat Ethiopia. Mä kɛ gaat Ethiopia ti nyuɔ̱thkɛ bikɛ kä buɔɔr kɛ cio̱kiɛn kä kua̱r in kual a gaŋ wec Ethiopia tekɛ wani. Kä nɔk kä nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ i̱ tänɛ kä Junub Sudan nɔk kɛ dababat thi̱n canɛ rɔ thiec. Mi naaŋ thok duëël kɛɛl kɛ kua ɛŋu go̱o̱r ɛmɔ kä kua̱r in wa kɔkɛ kɛ kua wec. Bi la kuäär mi ci waŋ naath ci nyoth kɛ mi gɔaa kɛ thok duëëlun. Bi bi nyoth ni waŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Bi nyinku bɛ lɛp i̱ ɣöö ji̱n wut ciɛ mi ruac ji̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kukɛ lɛ bi jiök ɣa̱r kɛ ca biɛ mɛmɛ ëë duŋda. Cä kɛ mëë la lɛr jɛ Taban ɛn ɣöö ɣa̱r kɛ ca biɛ. Duŋ ɛ yaŋ ɣän dee la ciöökdɛ mi cä rɔ woc thi̱n cɛ dee cuɔ̱ŋ in yaŋ. Ɛn ëë cɛ rɔ woc thi̱n jɛn ni kä ɣa̱r kɛ ca biɛ ɛn jɛn ni ci ria̱a̱ŋ nhial ikɔ. Ɣän jɛn ɛ yɛ laat ti musakin, laat ti kueckɛ ta̱a̱ riɛkdiɛn, laat ti kueckɛ ɣa̱kdiɛn, laat ti kueckɛ ɣa̱k kiɛ mani, laat ti kueckɛ gua̱a̱th mi la̱tkɛ kä ɛn ɣöö bɛ wä guut wani. Ɣän jɛn nuɔ̱ɔ̱ri riɛl ni rɔ̱ɔ̱kä palä kɛ nɛy ti diaali. Mëë canɛ wur mi la cɔal ɛ Ga̱a̱c Tuut cieŋ ëë canɛ ŋäc cɛ li̱w, ŋäcnɛ cɛ wur mi buum. Lakin kɛ ɣöö cɛ li̱w cuɔnɛ päl cu cuɔl dɛɛr cuɛ rɔ rial kä jɛn cuɛ kɛ nɛy rɛɛ kɔn cuɛ kɛ joc kɛ luaŋdɛ. Ɛŋä nɛ kɔn gaari tin te tëëkä kä canɛ ŋa̱c kä tɔ̱ mujrimin palä kɛ cä kɛ mëë ci Ga̱a̱c Tuut li̱w. Ko̱ thimɛ ba lɛr kä kɔn ba nään kä kɔn ɛ kɛn. Cikɛ hadap ɛ dämɛ thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Thimɛ car kɛ kɛn kɛ thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Car kɛ ni ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱r mɛɛr i̱di kɛ ɣöö bikɛ mi̱th. Ciɛ nyɛn in dee thuun ɛ kɔn nhiamdiɛn. Ɣän ɛ lam buɔ̱r ciɛ wut in dämɛ thok duëël jaani. A ŋɔ̱thɛ ɣän ɛ nɛy ri ŋɔw bä te kɛn kɛ yɛn ɛ ciaŋ a mɔ cäŋ kɛn.